Seega, kui ma soovin uut projekti luua olemasoleva projekti baasil, ma võtan jällegi siin New Sheetset ja seejärel An Example Sheetset, Next. Nüüd siin valin Browse to another Sheetset to use as an example, klikin kolmel täpil ja seejärel valin välja nüüd selle TSD faili asukoha, ehk siis olemasoleva projekti, lõpetatud projekti faili asukoha. See asub mul siin kataloogis, projekt mall, open ja seejärel Next, annan nimetuse näiteks minu teine projekt, uus projekt olemasoleva struktuuri baasil. Näitan ära, kus kohas hakatakse seda hoidma. Kolm täppi jällegi. Loon selle võibolla jälle siis hetkel desktopi peale. Teen siia uue projekti kataloogi, näiteks projekt 2012-03, open. Kontrollin kindlasti siin oleks siis selle peakataloogi nimetus. Siia sisse loon ma siis enda uue projekti struktuuri. Jätan paika ka linnukese, create a folder hierarchy. Kui ma klikin Sheetset properties, siis paneme tähele seda, et kuna ma loon nüüd uue projekti olemasoleva baasil, mul on siin nüüd näha kohe ka kõik need minu defineeritud kasutajapõhised parameetrid. Ja mul on võimalik see info siin näiteks ka ära muuta, et võibolla riigi kinnisvara ei ole mitte C-kortellija, aga jällegi nüüd maanteeamet. Lehtede arv on parameeter, mis mul võib olla siin vaikimise küll märgitud, kuid selle ma muudan lõplikult ära siis, kui projekt on täiesti lõpetatud, palju mul lehti kokku projektis on, ja, seejärel siin OK. Klikin Nexti peal jällegi. Ma näen, milline see projekti struktuur on, mis luuakse. Ma näen, et luuakse ka need alamkataloogid ja kategooriad. Ja seejärel Finish. Segaduse vältimiseks ma panen siit need lahti olevad joonised kinni. Üks tühi joonis jääb lahti. Ja seejärel ma näen siin Sheetset Manageris tõepoolest minu teine projekt, pealkirjaga minu teine projekt ja siin on paigas siis ka need kataloogid. Ja? Kui ma vaatan nüüd seadeid, veel kord siin ülemisel tasemel, projekti ülesed seaded, properties. Ma näen, et siin on siis seadistatud mul põhiparameetrid, need, mida ma ka eelnevalt muutsin. Nüüd, kui ma vaatan seda dialoogi, siis ma panen tähele, et mul ei ole ära määratud veel seda lehemalli, kust hakatakse valima, kas tegemist on A0 või A2 või, A4 lehega ja milline kirjanurk seal siis koheselt olemas on, mis kaasab koheselt ka need parameetrid, mis ma siin märgin ära. Nii et Sheet Creation Template siin klikin kolmel täpil ja valin selle nüüd välja. Selles samast asukohast, kust ka eelmise näite tarvis, templates kataloog mul siin layout light võtan, OK. Ja saan ära märkida näiteks, et vaikimisi kasutatakse A2 landscape'i võibolla, OK. Ja prompt for template tähendab veel kord seda, et ma saan ümber valida, et mitte, et ma iga joonise teen automaatselt A2-na, aga siis, et saan ümber valida, yes, ja, seejärel OK. Nüüd apply changes to nested subsets, ja, et teiste kategooriate juures tahan ka seda sama sisu näha. Nüüd kui ma vaatan jällegi Windows Explorerit, ma tegin selle nüüd projekt 2012-03 ja, teen topelt klõpsu siin sees. Ma näen, et mul on nüüd olemas koheselt ka see struktuur, mis tuleneb siis minu eelnevast projektist. Nii et kataloogide struktuur on paigas. Me tahame selle uue projekti koosseisu saada näiteks selle sisukorra lehte, mis meil on eelnevalt defineeritud struktuuriga. See on siis meil ka loodud varasemas projektis. Nüüd selleks võin teha siin üldise peal parema klõpsu ja saan olemasolevast failist sisu importida käsuga import layout as sheet, kuid siin on paar nüantsi, mida me kohe ka näeme. Et import layout as sheet, klikin nupul Browse for Drawings, liigun olemasoleva projekti kataloogi, kus mul see sisu leht asub. See on siis siin üldine, sisukord, open. Siis ma näen teadet, mis ütleb mulle, et, selle konkreetse faili paberiruum kuulub juba ühte teise projekti või siis lehegruppi sheet set, ja, mis tõttu ma ei saa seda importida. Selleks, et ma seda teha saaksin, ma kopeerin selle faili nüüd sealt projekti kataloogist siis enda olemasoleva projekti kataloogi. Selliste üldiste lehtede või jooniste juures, TVG jooniste juures, on mõistlik omada mingit jällegi sellist ühte üldkataloogi, kus ma hoian siis enam kasutatavaid, ütleme, joonise tüüpe siis. Ja, no, antud juhul on selleks siis tõesti ainult sisukorra leht, mida ma soovin kasutada projektist projekti üsna sarnasena. Ma olen siin hetkel muud midagi teha kui et cancel. Liigun sinna kataloogi, kus kohas asub mul eelmine projekt siis. Võtan see sisukord.tvg, võtan copy ja kopeerin selle nüüd enda uude projekti. Niimisi käsitsi, jah. Nüüd see, et ma kopeerin Windows Exploreri vahendusel faile, see ei kajastu nüüd siin keskkonnas. Et seda tuleb kindlasti märkida, et see on oluline. Üldjuhul, kui me kasutame Sheetset manageri, siis me peaksime neid kategooriad looma ka alati läbi selle keskkonna. Mitte nii, et me vahepeal teeme siin ja siis vahepeal teeme jälle siin Windows Exploreris, et see ei ole kindlasti hea mõte. Aga hetkel siis ma tõssin selle faili nüüd siia üldise kataloogi alla ja kui ma nüüd tahan siia alla seda failiga saada, ütlen import layout as sheet, browse for drawings, asub mul nüüd siin desktopi peal.
vastavas kataloogis, open, siis ma näen küll hoiatust, et siis layout may belong to another sheetset. Ehk siis üks DVG joonis alati hoiab endas infot, millise lehe gruppi alla see kuulub. Siis antud juhul ei ole probleem see, et ta lihtsalt hoiatab, aga mina tahan selle nüüd üle kanda enda uude projekti, mistõttu ma saan valida linukesega sisukord.dvg, saan öelda, kas see uus rida, mis siia nüüd tekitatakse, et kas see hakkab sisaldama ka faili nime endas sisukord, seda ma hetkel ei taha, nii et prefix sheet title suis file name, selle ma jätan tühjaks siin ja import checked. Nüüd on olemas see sisukord leht siin. Ja? Nüüd põhimõtteliselt hetkel ma olen siis jõudnud sellesse punkti, kus ma olen seadistunud ära uue projekti ja nüüd siit juba edasi liikudes ma hakkan tegelema selle konkreetse uue projektiga siia lisama uusi jooniseid. Ma vaatan seda sisukorda siin, teen sellel topeltklõpsu, avan selle, siis ma näen, et siin mul on kasutusel eelnevast projektist tulenev struktuur. Ta sisaldab ka infot eelmisest projektist, mis ei ole mõistagi õige, see on jäänud talle meelde, aga kui ma teen siin sheetlist table ja update, siis koheselt see info siit ka kaob. Nüüd üks nüants on veel, kui ma seda sisukorra tabelit vaatan ja võtan siit sheetlist table ja edit sheetlist table settings, siis ma peaksin kontrollima, et siin subsets and sheets oleks kõik kategooriad valitud. Et nad ei pruugi olla samad, ehk siis erinevates projektides võib kasutada erineva nimega kategooriad, mis tõttu kui ma lihtsalt nihutan selle faili nüüd uude projekti üle, et siis on vaja mul tähistada linnukestega, et milliseid kategooriad automaatselt vaadatakse ja milliseid kategooriatest siis neid jooniseid siia sisukorra tabelisse kantakse. Ja klikin OK. Ja nüüd ma juba näen, et sektsioon üldine ja seal all on siis olemas leht sisukord. No, sisukorral võib olla ka lehe number, võtan siin properties ja ütlen, et tegemist on joonise numbriga jälle võibolla 00. Nüüd, kas sellel lehel on ka mingi kuupäev ja kes seda kontrollis? No, sisukorra tabel on nii üldine, et siin ma ei hakka panema seda infot kuupäeva ja kontrollis, aga seda me vaatame kohe, kui me uue lehe loome. Ja uue lehe loomiseks ma valin välja jällegi sektsiooni, olgu näiteks selleks seekord küte ja ventilatsioon, siia alla soovin hakata looma uut vaadet või uut joonist, teen parema klõpsu ja ütlen New Sheet. Saan valida jällegi projekti malli, kust leitakse minu paberi vaated, jällegi võtan see Layout Light, Open, A2 Landscape, OK, saan anda sellele pealkirja, panen näiteks esimese korruse KV plaan, OK, see lisatakse mulle siia nimekirja, avan selle topeltklõpsuga ja nüüd, kus mul kirjanurga sisu kattub selle projekti struktuuriga, siis ma näen, et mul ei ole väljad eeltäidetud infoga, mida ei eksisteeri. Näiteks selle joonise juures siis ma saan lisaks veel märkida, kes selle joonise on loonud, ehk siis projekteerija, jällegi kuupäevad, mõõtkava, joonise nimi on paigas, sellepärast, et see tuleb koheselt sellest nimetusest, esimese korruse KV plaan. See nimetus antakse ka koheselt siia layoutile, esimese korruse KV plaan. Ja ülejäänud parameetrid ma saan redigeerida jällegi sarnaselt, et kas siis tegemist on nüüd lehe parameetriga, teen lehe peal parema klõpsu, enne panen näiteks siia, et see joonis on skaalas võibolla 100, kes on selle projekteerija, panen OK ja kui joonis salvestan või siis RE, siis see info tuleb jälle õigetesse kohtadesse vastavates lahtrites. Nüüd töönumber on ka siia jällegi, mille tahan ära muuta, võtan properties, nüüd siis sellel ülemisel tasemel, ehk siis projekti tasandil. Ja siin on vaikimisi, on see sätte eelmise projekti oma, aga nüüd siis panen näiteks selle 03, OK ja jällegi see info on siin koheselt ka muutunud. Nüüd me oleme nüüd siis erinevates projektides vaadanud, et kirjanurga saab üles ehitada nii, et see hakkab endas kajastama seda infot, mis pärineb siis sellelt projekti struktuurilt. Kui ma lähen nüüd jällegi siin korraks tagasi sellele sisukorra lehele ja uuendan seda, parem klõps ja võtan siit Update Sheetlist Table, siis ma näen, et kuna leitakse nüüd uus joonis küte- ja ventilatsioon sektsioonis, siis see sisukorra tabelis koheselt ka näidatakse. Mul on lisaks siin veel ka lahtrid, et kes on seda joonist kontrollinud, nii et kui ma vaatan uuesti seda kütte vendi plaani ja muudan ära siin need parameetrid. Ma ei pea selleks otseselt joonist avama, et need parameetrid ära muud. Võtan siin propertise ja kontrollijaks on näiteks mina ise jällegi ja millal on viimati kontrollitud seda joonist, näiteks märtsi 6 ja OK. No, salvestan selle joonise ka ja vaatan nüüd uuesti sisukorda, uuendan sisukorra tabelit, update, siis ma näen, et selle joonise taha tekivad ka väljad kuupäev ja kontrollis. Nii et selle sisukorra juures ma saan väga erinevat infot lasta kuvada. Osa infot, mis pärineb siis lehtedelt ja osa infot, mis pärineb näiteks projektilt. Aga no, siin ei maksa muidugi üle pingutada, et kui ma võtan siin uuesti edit sheets, siis siin on mul neli veergu, ja? Et mul on
võimalik siin klikkida nupul Add ja lisada uus parameeter, mida ma tahan näha oma sisukorra tabelis. Okei, cancel. Selles sisukorra tabelis on need joonised lingitud. Kui mul ei peaks olema avatud näiteks ühtegi joonist, siis liikudes kiirega selle vastava rea peale, ma näen, et siin tekib ühel hetkel ka selline maakera märk, eks siis on link. Kui ma nüüd Ctrl-klahvi all hoian ja teen selle kliki, siis avatakse koheselt see vastav joonis. Nii et just kui nagu Wordi dokument, kus ma ka klikin pealkirjal ja hüpatakse siis mingile peatükile. Nüüd paar sõna veel ka sellest, mis puudutab siis nende mallide loomist, mis lubavad just endas kanda seda automaatset infot. Kirjanurka me juba vaatasime ja kasutasin siis mina siin ühte konkreetset faili, mis on TVT laiendega siin Sheet Creation Template peal. Kui ma avan selle joonis nüüd siin tavaliselt openiga, tegemistil otseselt projekti joonisega, vaid seal loetakse projekti tarvis infot, see on see layout light, open, siis tegemist on põhimõtteliselt tühja joonisega. Ainus asi, mis sellesse joonisesse on loodud, on layoutid. Me näeme siin all osas siis neid kõiki järjekorras, A0, mõlemad pidi A1, A2 ja nii edasi. Iga layout on siis vastavalt seadistatud printerile, mida kasutame, nii et on eelnevalt kontrollitud, et tõesti see raamjoon tuleb meil korrektselt selliste mõõtudega välja, nii et seda me peame kontrollima. Aga kuna me oleme layout varasemalt kasutanud, siis tohiks ju probleeme olla. Nii et siin on siis sellised standardsed paperid, jah? Standardsed paperid on ju okei, aga samas meil on päris palju selliseid ebastandardsed paberiformaat, pikad vorstid mõnel juhul, jah? Et ka need vorstid on piltlikult öeldes tihti peale sellised standardsed. No kas on siis standardne neil kõrgus või isegi see, et kas me kasutame näiteks seal 500 mm või 700 mm, et sellised standardsed kõrgus me võime ka sellesse samasse projekti malli siis defineerida ja seadistada nii, et isegi kui hiljem on vaja midagi selle juures korrigeerida, siis meil on lähti info olemas, jah? Nii et me saame seda teha. Nii et selles mõttes suurt probleemi ei ole. Mida rohkem tööd me ette ära teeme ja ette mõtleme, seda lihtsam edaspidi saab olema. Et loomulikult see maht, mis siin alguses tuleb teha parameetrite näol ja ka paberiruumide näol, et see võtab oma jagu aega. Aga see on nagu selles mõttes paratamatus, kui me tahame ühel hetkel hakata siis seda aega tagasi võitma kordades. Nii palju siis sellest mallist, mida me saame valida siis siin projekti peatasemel või siis alamtasemetel. Klikin siin ristil, et see sulgeda ja hakka salvestama. See joonis nüüd, mis siin viimati lahti oli, kindlasti tuleb see puhastada ära ebaolulisest infost, et seal ei oleks rämpsu sees ja purge käsk autokäedis peaks olema kõigile tuttav. Nüüd lisaks sellele, et on kirjanurk ja kirjanurgas olev info, siis läbi selle field käsu on mul võimalik lisada enda joonisesse ka väga palju erinevat muud infot. No, siin field category on hetkel all, aga ma võtan siit näiteks date and time, siis ma näen siin plot date parameetrit. Plot date parameeter on parameeter, mis siis automaatselt printib või trükib meie määratud asukohta, millal see konkreetne joonis on välja trükitud. Ja seda siis sõltumata sellest, kas me trükime selle paperi peale, siis ta trükib selle väärtuse paperi peale, või trükime näiteks PDF-iks ja saadame kellegile elektroonselt selle, siis ta trükib selle PDF-i peale. Lisaks sellele mõni parameeter veel, mis on vast olulisem ja paljud neid ka kasutavad, on näiteks dokumendi all olev file name. Siin juures ma saan siis ära määratleda, kas ma näitan ära selle faili asukoha koos faili nimega või siis ainult raja, kus see fail on leitav. Ja kas näidatakse ka faili laiendit, display file extension. Nii et väga erinevaid parameetrid on võimalik veel lisada muu hulgas siis ka millal on fail viimati salvestatud, aga mina eelistaks mis puutub kuupäeva, siis kindlasti plot date'i. Seda salvestamise kuupäeva, seda me võime klikkida ka siis, kui me ei ole seal mitte mingit muudatust teinud, lihtsalt oleme joonise korra avanud, ümber salvestanud ja jälle enda seal olemas. Uus kuupäev siis jah, et see nagu väga oluliselt seda infot ei edasta küll, aga see plot date, ehk siis kui keegi saab näiteks selle reaalse PDF-faili, siis elektroonselt või paperi peal mingisuguse välja trükitud lehe, siis ta näeb, et ahah, see paper on välja trükitud nüüd sellele sellel kuupäeval, võib-olla isegi kelle aega on selle ära märgitud. Näiteks tehakse täpsustus või uuendusjoonis, siis me tekib nagu võrdlusmoment. Võib ju öelda seda, et Windows Explorer näiteks ju näitab ka meile infot, kui ma vaatan siin mingit faili infot, et on TVG ja millal seda viimati on redigeeritud. Aga siin kehtib täpselt see sama asi, mida ma mainisin juba. Et salvestada me võime seda joonist isegi siis, kui me pole seal reaalselt mingit muudatust teinud. See ei anna nagu ikkagi edasi seda infot, kui me kellegile oleme faili saatnud, et millise
salvestusajaga on see fikseeritud siis, ja, et on natukse liiga üldine tähendus siis. Seda infot ma olen siis lisanud jällegi sinna samas malli, kust ka need kirjanurgad tulevad. Et olen lisanud sinna, et kirjanurga peal näidatakse sellist rada, faili asukoht, ja siia on lisatud siis see field, kus fail on leita. Ja lisaks siin kirjanurga vasakus sektsioonis on, millal see on printitud, välja trükitud. Et kui ma nüüd teen proovi, et selle tühja lehe, võtan output ja panen export siit ja PDF, salvestan selle desktopi peale vaikimisi säätetega, ei, see fail avatakse vaikimisi vaaturprogrammiga. Ja kui ma vaatan seda tühja lehte, siis ma näen siin kirjanurga vasakus servas, et mul on printitud kuupäev isegi kella aeg. Ja siin kirjanurga ülemis osas on siis faili asukoht, no seda infot nägin ma ka ennem. Aga just see info, mis puudutab, millal on printitud, see kuvatakse siis, kui ta reaalselt printitakse või trükitakse see fail, kas siis PDF-iks või siis näiteks paperi peale. Nii et veel kord, see field dialog, seda ma soovitan igal ühel ise läbi vaadata, uurida, milliseid parameetrid võib siit veel leida. Siin on neid terve rida. Mõnedest parameetritest me oleme rääkinud ka jällegi eelnevates videotes, näiteks object sektsioon, kus siis saab parameetri pärida objektilt ja objekti parameetrit kuvada, mis siis muutub vastavalt sellele, kui objekt muutub. Et vaata jällegi varasemaid videoid. Lisaks on siin ka veel parameetreid, mis puudutab näiteks AutoCAD-i süsteemi muutujaid või siis Lispi muutujaid. Et need on juba keerukamad ja tõenäoliselt ei tule nad nii tihti kasutusele. Oluline enese jaoks määratleda, et milliseid parameetreid kasutada. Eelkord meie siin hetkel räägime projekti halduse töövahendist Sheetset Manager. Seetõttu enamus olulisemaid parameetrid on gruppi all Sheetset, nii et filter peale ja siin siis neid parameetreid saab üksipulgi vaadata. Paljud parameetrid on üldised parameetrid ja sellega võib kaasata mis tahes infot, näiteks description. Alati ei pea looma kasutajapõhist parameetrit, kulgu ainult ühte parameetrit. Me lisaks vajamegi, siis me võime kasutada siin mõnda lähedase nimega parameetrit, aga me peame lihtsalt seda meeles pidama ja oluline on ka siis teadvustada teistele, kes ka meie kirjanurkasid näiteks kasutavad, kas töötajad, et ka nemad oskaksid siis selles Sheetset manageri aknas selle ära muuta, selle väärtuse ära muuta. Et me oleme nüüd jõudnud rääkida ära, mis moodi me saame üles ehitada selle projekti struktuuri, kasutades Sheetset manageri. Eelkord selle võiks siis luua kohe, kui projektiga hakkame töötama. Selliselt on lihtsam. Need loodavad failid salvestatakse meil automaatselt õigesse asukohta. Meil ei teki probleeme, et mingis failis näiteks võibolla layout ei eksisteerigi. Näiteks seda olukorda võime jällegi siin simuleerida, et kui ma oman joonist salvestan selle olemasoleva info, sisukorra, mul on lahti siin hetkel siis üks vaikimisi AutoCAD-i tühi joonis ja seal layoutide peal ei ole mitte midagi. Ma ei ole seda kordagi külastanud, ma ei ole joonis salvestanud layoutide pealt. Kui ma nüüd teen siia mingi suvalise graafika, näiteks ühe ringjoone, salvestan selle, näiteks desktopi peale, ringjoon, save ja sellel sulgen joonise. See on minu niinimetud olemasolev joonis, mille ma olen varem valmis teinud, ehk siis enne kui ma hakkasin projekti struktuuri looma, sest muidu ma oleks selle joonise teinud kohe siin. Teinud parema klõpsu, olnud uue joonise ja selle ringjoone siis sinna sisse teinud. Aga tegin seda mingil põhjusel varem või siis soovin seda projekti struktuuri kasutusele võtta hiljem, siis tahan seda siia kaasata, siia lisada. Selleks ma valin välja selle kataloogi jällegi, kus ta asuma hakkab, näiteks siin arhitektuuri sektsioonis. Mul peab olema üks tühi joonis lahti selleks, et seda projekti struktuuri saaksin kasutada. See võib olla täiesti suvaline joonis lahti, seda sõltumata sellest, kas ta siia projekti koosseisu kuulub või mitte. Ja seejärel on mul siin avatud nüüd need valikud, et ma saan võtta siit jälle see import layout as sheet, browse for drawings, võtan nüüd desktopi peal see ringjoon.tvg, open ja AutoCAD tervitab mind teatega, et see fail ei sisalda ühtegi layouti ja seetõttu ma ei saa seda ka importida. Ja? Kes nüüd ei kasuta paberruumi töövahendeid layoute, see peaks eelnevalt siis enese jaoks need võimalused selgeks tegema, enne kui siis Sheetset manageri juurde asuda. Paberiruumis on mõned olulised nüantsid, kuidas seal töötada, nii et kindlasti selles videos me ei jõua neid põhialuseid siin vaadata. Aga kuidas seda asja parandada siis, et seda probleemi ei ilmneks? Selleks avan selle joonise korra uuesti, open, ring joon, külastan mõnda layouti, nüüd layoutil olles salvestan joonise,
Seejärel lähen tagasi mudeli ruumi see layout kahe peale, ma ei lähe, ma võiksin isegi selle siit ära kustutada, ma seda ei vaja, et ainult üks poweri ruum ongi ühes failis, ma selle sulgen, save, ma salvestan selle endiselt mudeli ruumist, et selles mõttes ei ole vahet, et ma ei pea salvestama joonist tingimata enne sulgemist layouti pealt. Oluline on see, et ma oleksin korra layouti peal käinud ja selle salvestus ära teinud. Ja kui ma nüüd võtan uuesti siin arhitektuur ja võtan import layout, browse for drawings, ring joon open, ma näen, et haa, ta tõepoolest leiab sealt layout ühe, layout kahe peal ma ei käinud, järelikult seda tema jaoks ei eksisteerigi ja ütleb, et available for import, ütlen import checked ja nüüd sest on siis see joonis minu koosseisus ka siin tarkvaras. Ja me näeme ka seda erinevust, et kuna seal selle layouti nimetust ei olnud, siis näidatakse siin ka seda vaikimise nimetusega. Kui ma aga looksin uue paperi lehe siis jällegi läbi projekti keskkonna, siis ma annan selle nimetuse koheselt faili loomise käigus, mis on jällegi suur pluss, ja, sest see nimetus, mis on siin layout, et seda väärtust võidakse kasutada ju kirja nurgas jällegi. Ja. Nüüd selle projektikeskkonna teine suur pluss on veel see, et ma saan jooniseid väga mugavalt välja trükkida. Sest mitte alati me ei vaja kogu seda paperi hunnikut, nii et meil on võibolla vaja välja trükkida lihtsalt neljas lehekülg või arhitektuuri joonise kolmas lehekülg. Ja kui sellele paperi osale vastab täpselt sama struktuur meil ka arvutis digitaalsel kujul, siis meil on väga mugav ka valida lihtsalt näiteks segamini neid lehti. Et soovime näiteks siin esimese korruse jooniseid erinevatelt eri osadelt, siis läbi sheetset manageri ma saan valida lihtsalt kontrolklahvi all hoides, näiteks need erinevad joonised, siin on küll väga vähe jooniseid, seejärel teen parema klõpsu ja valin siit publish ja omakorda siit saan nüüd valida, et kas ma tahan neid välja trükkida paperile, siis ma võtan publish to plotte, kui ma tahan aga need kolm lehekülge panna ühte PDF-faili, siis ma võtan siit publish to PDF. PDF-i poolt me oleme jällegi vaadanud varasemates videotes, samamoodi ka TVF-i poolt, tutvu nende videotega jällegi vastavates videonimekirjades. Väga mugav on siit valida üksikuid lehti, ka neid üksikuid lehti näiteks kokku koondada mingiks arhiiviks. Et tihti peale me valime võibolla 3-4 erinevat lehte, võibolla ka rohkem, võibolla vähem. Tahame kellegile saata neid, siis me ei saada neid üksikute failidena, vaid ikka arhiivina, et näiteks zip-failina. Siis zip-faili me saame luua siin kontrolklahviga oleme lehed valinud, võtan siit e-transmit käsu ja teen seejärel ühe arhiivi. Nii et AutoCAD hoolitseb juba minu eest, et ta kaasaks sellelt layoutilt siis vastava info, sinna zip-faili valib õige TVG joonise ja nii edasi. Nüüd kui me siiani jäi, oleme sheetset managerist rääkinud paanilt sheet list. Paneme tähele, et siin on ka kaks järgmist paani. On sheet views ja model views. Need kaasavad AutoCADi teisi funksionaalsusi. Ja mitte alati ei pruugime vajada või siis me lihtsalt ei kasuta neid töövahendeid, et nendelt paanidelt mingit kasu võita. Aga olgu siin kohal ikkagi näidatud, milleks neid kasutada saab, sest tihti peale lihtsalt me ei tea, mis võimalused tarkvaras on ja võibolla hoopis mõne jaoks on see heurake moment, et just seda ma vajangi. Esimese asjana, kui ma lähen Model Views peale, ma näen siin, et mul võib olla, aga ei pruugi alati olla, kui siis uut projekti luua, faili asukohad. Ehk siis mingisugune failide kataloog, mis kaasatakse ja näidatakse selle sisu. Siin näidatakse nüüd neid tavalisi TVG faile. Siin on üks moodulid nimeline kataloog ja selles kataloogis, kui ma vaatan siin seda jällegi Exploreris, siis ma näen seda sama sisu, mida Windows Exploreriski. Ja? Mul on koheselt see silme ees. Kui mul seda siin ei oleks, remove location, siis ma saan klikkida selle, võtan add new location, jälle selle sama kataloogi, valin siit välja näiteks, open. Kuvatakse mulle siis kõik selle kataloogi seest leitavad AutoCADi puutuvad joonised, milleks on siis nii TVG laiend kui ka TVT laiend. Ma võin panna siia mitu erinevat rada, kust ma mingisuguseid faile soovin valida, aga olulisem on nüüd siis see, et milleks ma seda kasutada saan. No, okei, ma saan siit avada näiteks mingisuguseid standardseid jooniseid ühelt poolt, et sealt mingit infot kopeerida enda uude projekti võibolla, et ma ei taha kogu joonist, tahan ainult mingit tükikes selles, mul on hea mugav siit valida. Teiselt poolt on mul võimalus nende failide baasil tekitada lehevaateid. Ja võt, see lehevaate tekitakse juba siia sheet views paani peale, mis on jällegi vaikimisi tühi, sest neid ei ole. See siis see lehevaade on. Selleks me peame kõigepealt avama mõne olemas oleva joonise. Näiteks võtan siit ühe joonise lahti.
teen topelt klõpsu selle, avatakse nagu ikka AutoCADi fail ja siin on mul mingisugune info. Siin ma ei kasuta layout'e, vaid see on puhtalt üks DWG joonis. Selleks, et ma saaksin nüüd Sheet View sektsiooni infot, selleks ma pean kasutama mudeli vaated. Mudeli vaated, model views, peavad eksisteerima siis faili tasandi. Mis moodi saan mudeli vaateid tekitada, selleks ma kasutan AutoCADis view paani pealt leitavat töövahendit view manager. Ja siin on sektsioon model views. Tegemist on siis jällegi täiesti sõltumatu funksionaalsusega, mida ma saan kasutada ka ilma, et ma peaksin kasutama seda sheetset manageria. Nii et model views loon siia näiteks ühe uue, new, panen näiteks siia nimetuse quarter 14 ja seejärel näitan ära sellest mahukamast joonisest lihtsalt mingisuguse ala, mis mind huvitab. Nii et selleks ma boundary sektsioonis võtan define window ja nüüd näitan, et näiteks huvitab mind ainult see korter või selle korteri plaan. Ma näen, et ülejäänud osa tehakse halliks, seejärel vajutan enter. Siin on veel lisaks mõned lisaparameetrid, mida saan muuta, redigeerida. Hetkel need ei ole olulised. Klikin OK ja ma näen, et mul tekib nüüd siia model views sektsiooni korter 14. Sarnaselt ma võin luua jällegi uue, et võtan jälle model views ja new ja panen näiteks võibolla korter 13. Klikin define window ja võibolla see korter on meil siin. Sektsioonis. No, siin nüüd ei ole see joonis esile tõstetud, et on hall toonis, aga näite jaoks töötab küll. Panen enter, seejärel OK. Nii et mul on nüüd siin model views sektsioonis kaks omaette mudeli vaadet. Ja võtan korter 14, set current, apply ja OK, siis joonise vaadet siin mudeli ruumis muudetakse automaatselt, eks siis hüpatakse joonise ühest nurgast teise. Ja see on just selliste mahukamate jooniste juures nagu hea töövahend. See mudeli vaated, no näiteks erinevate planeeringute juures, kus meil on võibolla tehnovõrkude rajatiste, kus võib tegemist olla kilomeetrite viisi, siis graafilise infoga ja me tahame selle ära jagada sellisteks tükikesteks. Siis me võime teha seda läbi just View Manager ja Model Views. Ja kui me selle oleme nüüd paika pannud selles konkreetses failis, siis ma mõistagi selle failis alvestan. Yes. Et kui seal eksisteerivad nüüd failis mudeli vaated, siis ma näen ka seda nüüd siin Sheetset manageris. Kui ma vaatan seda eelnevalt avatud faili, milleks oli siis konkreetne 15 DWG, teen selle ristisi teest lahti, siis ma näen nüüd, et siin on tõepoolest quarter 13 ja quarter 14. Ta näitab siin ka teiste juures ristikesi, aga kui neid seal ei eksisteeri, siis me näeme, et need on täiesti tühjad. Ja nüüd, kui ma liigun Sheet Views peale, siis on mul võimalik siia alla tekitada nüüd omaette vaateid, mis hakkavad kuvama mul seda infot quarter 13 ja quarter 14. Nüüd selleks, et ma saaksin luua neid lehevaateid Sheet Views, ma loon kõigepealt jällegi paperi, nii et need asjad töötavad omavahel koos. Siin arhitektuuri sektsioonis teen parema klõpsu, võtan New Sheet, näiteks valin siit siis jällegi selle sama malli, kust võetakse minu paper. Võtan Layout Light jällegi, võtan paperiks näiteks A3 Landscape, OK. Panen nüüd nimetuse näiteks teise korruse korterid, OK. Avan selle topeltklõpsuga, hetkel on mul siis siin tühi paber jällegi, aga nüüd, kuna ma olen eelnevalt defineerinud mudeli vaated, siis ma saan lihtsalt vasakut nuppu all hoides tirida selle vastava paberi peale, lasen vasaku nuppu lahti ja nüüd parema klikiga ei ole veel siis paigutanud kuhugile seda vaadet. Ja. Teen parema kliki nüüd ja saan valida skaala. Võtan siit 10 ühele ja seejärel paigutan selle vaate nüüd näiteks paberilehe mingisse serva. Ja kuvatakse nüüd siis selle konkreetse DWG joonise mudeli vaade ainult siis mingi osa sellest. Nüüd miks ma võtsin skaala 10 ühele on sellepärast, et ühikute süsteemid on erinevad. Siin ma kasutan millimeetreid, aga seal see DWG joonis kasutas meetreid. Ja sellepärast ei räägime skaalade juures mitte näiteks 1/10, 1/100 nii edasi, vaid tuleb ka siis ühikult ühikule ülemineku efekt. Ja võtan ka näiteks siia quarter 14, jällegi tirin selle siia paberi peale, teen parema klõpsu ja võtan jällegi 10 ühele ja panen näiteks selle siia kõrvale kuskile. Nüüd selle funksionaalsuse juures on veel üks pluss, et mul on võimalik automaatselt anda ka nendele vaadetele nimetused, aga see eeldab jällegi meil projekt keskkonna seadistust, nii et kui ma lähen siin sheetlist peale minu teine projekt ja võtan siit omakorda nüüd properties, siis ma pean kontrollima, et siin oleksid mul paigas ka sektsioon label block for views ja call out block. Siin on märgitud ära küll nende asukohad, kui neid ei eksisteeri, nii et ma pean selle siin kõigepealt ära parandama. Ja kui need on
paika pantud, kus kohast leitakse siis vaadete blokid, okei. Ja kui ma nüüd tõstan mõne teise vaate siia peale, okei, näiteks ma kustutan selle olemasoleva ära ja võtan uuesti selle korter 14, tirin siia peale, teen parema klõpsu, valin skaalaks 10-1, siis paneme tähele seda, et mul projekt keskkonnas on ära märgitud see, et kasutatakse ka mingit blokki selleks, et seda automaatselt seda vaadet nimetada, siis tuleb see koheselt selle vaate akna alla. Ja veel kord, see on tingitud sellest, et siin projekti tasandil, minu teine projekt, Properties, on ära määratud, kust kohas sellised blokid leitakse. Ja need blokid on jällegi koostatud lihtsa blokki tegemise töövahendiga, mis siis sisaldab osalt automaatset infot ja osalt siis ka attribuute. Nii et siin ma näitan ära kaks erinevat blokki. See callout blocks on mõeldud selleks, et kui ma soovin sellele konkreetsele vaatele panna peale näiteks mingeid lõike või vertikaali tähiseid. Selle jaoks on omakorda võimalus minna nüüd sheet views peale, mis siis kuvab nüüd meile selle paperi lehe, kuhu on tõstetud erinevaid mudeli vaateid ja mul on võimalik siin näiteks teha nüüd mõnel vaatel siin parem klõps ja öelda veel omakorda, et place callout block, kasutan vaikimisi, okei, ja näitan ära näiteks selle asukoha. Ja sellel blokil on mul siin erinevaid esitusi, need on vaikimisi, autokäidi tarkvaraga tulevad need juurde, mina olen lihtsalt ära muutnud need nimetused, et blokki sümboolika. Ja kui ma nüüd vaatan omakorda seda, et oletame, et läbi selle sümboli ma kasutan mingit korteri sisevaadet, mingit esitada näiteks seda aknaga seina siin, siis ma näen, et hetkel on mul see noole pea siin tühi ja ta on tühi sellepärast, et ma ei ole seda infot siin hetkel uuendanud, kuid seda ma saan uuendada nii, et ma teen sellel korter 14 peal parema klõpsu, ütlen rename and number ja ütlen, et tegemist on siis vaatega näiteks number 02, okei. Ja sellel uuendan joonist RE-ga ja see info tuleb mul ka siis vastavatesse sektsioonidesse. Tehki mul on võimalus teha topelt klõps ja kuna tegemist on tavalise AutoCADi blokiga ja attribuudid on siin sees, siis ma ei tohi siin kohe kindlasti mitte liikuda siin vaate number peale näiteks ja siin see number käsitsi üle trükkida, sest tegemist on automaatse parameetriga ja see automaatne parameeter tuleneb siis just siit konkreetse vaate alt, rename and renumber, kui ma siin annan mingisuguse uue info, näiteks, et tegemist ei ole korter 14, aga näiteks võibolla hoopis korter 12, okei, siis see info muutub ka siin vastavas altkirjas siis, jah. Nii et selliselt on meil võimalus kasutada lisaks sheet list paanile ka model views ja sheet views paane. Ja mis puudutab nüüd neid üksikuid blokke, võimalust neid redigeerida, selleks võib võtta lahti kas või standardse projekti või luua siis standardse projekti, et ma loon siin new sheet set, võtan an example sheet set, next võtan näiteks siit architectural metric, need tulevad siis iga AutoCADi tarkvara versiooniga kaasa, panen nimetuseks näiteks näidis projekt, jätan selle kirja siin samaks, projekti kataloog on näiteks nüüd 2012.04, panen next, yes, finish, siis siin on ka ingliskeelne struktuur, millised kategooriad esitatakse. Kui ma teen siin projekti peatasemel parema klõpsu ja võtan propertise, siis ma näen siin neid vaikimisi blokke, mida AutoCADis kasutatakse. Ja see läbi on mul võimalik siis navigeerida sellesse konkreetsesse faili, kus see blokk, drawing block title asub. Nii et ma teen korraks lahti selle faili, mida mina enda projektis kasutan. Seda tasub siis teha kas või näiteks selles samas failis, kus ka kirjanurgad asuvad. Et ühes failis on põhiseadet paika pantud, projekti põhiparameetrites ka lihtsam viidata, kui me peame viitama ühele ja samale failile. Kui ma kasutan Open käsku ja tegemist antud juhul mul DVD failiga, kus see blokk on defineeritud. Nii et korra meil see fail oli juba lahti. Mudel ruumis mitte midagi näha ei ole, küll aga on kaks blokki definitsiooni siin defineeritud. Blokki nimetus ja viit tekst ja need blokid näevad siis välja sellised. Attribuutide baasil on nad defineeritud ja few number ja few title. Ma näiteks seda blokki redigeerin block editoris ja vaatan siin vaate numbrit, siis tegemist on automaatse parameetriga few number. Võtan siit omakorda edit field, siis ma näen, et kasutan parameetrit sheet set placeholder ja few number. Ja seda sheet set placeholder väärtust me eelnevalt ei käsitlenud, aga tegemist on siis just parameetrite valikuga, mis on niimoodi kohahoidjad, placeholder. Ja? See parameeter asendatakse siis selle tegeliku väärtusega, kui see parameeter tekib. Ja antud juhul see vaate number tekibki ainult siis, kui me kasutame seda
seda model view ja sheet view loogikat. Ega muus osas meil seda kasutada ei ole vaja. Aga siin on siis jah, erinevad parameetrid, mida ma saan selleks otstarbeks kasutada. Sulgen selle ja seejärel juba kasutada projekti üldseadetes viiteid siis nendele konkreetsetele failidele. Seda on võimalik siis muuta või uus defineerida just nii, et add ja panin välja, kus kohas need blokidefinitsioonid mul asuvad. Ja siin on siis kaks blokidefinitsiooni, sellest failist leitakse. Valin siis ühe või teise või kolmanda ja märgin ära siis, millist kasutatakse. Et neid me vajame tõesti ainult siis, kui me räägime sheet views ja model views sektsioonist. Nii et selline see video sai, mis puudutab siis projekti peegeldust AutoCADi tarkvaras, et omada sama struktuuri, mis on paperil, ka ühel lihtsalt paletil, mis kannab siis nimetust Sheetset Manager. Nii et ma usun, et ma näitasin ära enamus põhiloogikast ja omadustest, mida Sheetset Manager võimaldab. See, et see efektiivselt enda jaoks tööle panna, selleks on vaja teha palju eeltööd, aga paljuski see vaev on lihtsalt selle info kokku korjamine, organiseerimine sobivalt mingisse kindlasse kataloogi ja seejärel kasutada juba seal olevaid faile projekti keskkonna põhiparameetrite paika panemiseks. Nii et tänan, et viitsist vaadata. Mina olen Raido Kuust ja kohtumiseni jälle järgmises videos.